125 psi, 185 CFM. Diesel portable air compressor. Blue exterior design, can do 2 or 4 wheels. Well-known brand motor, sufficient air supply and long service life. Trailer hook design, easy to move. Compresor de aire portátil diésel de 125 psi, 185 CFM. Diseño exterior azul, puede hacer 2 o 4 ruedas. Motor de marca reconocida, suministro de aire suficiente y larga vida útil. Diseño de gancho de remolque, fácil de mover.